Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Nos encontramos en un lugar donde el río y el mar se unen. A mí me encanta. ¿Ustedes ya conocen? Les invito a que vean nuestro video por Tecolutla, donde les mostramos el qué hacer por este lugar. El video ya está disponible en nuestro canal. Eso pronto venga.